roseaux enchaînés. Il fut un soir, par grand brouillard, un petit roseau qui, du matin jusqu'au soir, faisait son malin, son intéressant, par tous les vents il pliait. Son voisin, un incommensurable chêne, au vu d'un petit zéphyr, pleurait. Les chagrins peureux de cet arbre noueux, au vent mauvais, touchèrent le tifin. Ils parlèrent ensemble des ouragans et devinrent amis comme des chats. C'est-à-dire qu'ils feulaient à deux pour conjurer la mort au vent puissant. En somme, ils étaient attachants carrément. De noroît en alizé et d'aube au couchant caressant, tout doucement, par tous les temps, ils parlèrent d'amitié et enchantement. De la brise du matin, ils s'envoyaient une bise. Ils devinrent donc les meilleurs amis enracinés du monde végétal. Pas banal. Ils partageaient aussi une bonne terre, celle qui donne force et canalise. Une petite chaîne d'amitié résiste fort, même avant que l'on croit fatal. Gabriel.